Mũsyaĩĩsya witũ nĩkyavika kĩlungu kya tũneenany'e, na yĩĩ nĩ ĩla ĩsaa yitũ twasya, osa kavĩla, thengeea, tũneenany'e ta mbaĩ ya Mũkamba na tũithuthany'a. Nĩtawa Jacqueline Mbinya. Kĩlungu kĩĩ kĩkũkĩa kĩla wa kelĩ kuma saa 2:45 sya mawĩoo. Studio, tondũ twĩthĩawa kĩla ĩvinda nĩ na aeni makwa, ala ngwenda tũneenany'e namo ũmũnthĩ, na ũmũnthĩ twĩneena ta asyai. Na nĩambĩĩa na Bishop, ũkethye mũsyaĩĩsya, andũ mũtavya umo waku nĩ wĩva Ũkambanĩ witũ. Asante Jackie. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na ũkethya, nĩtawa Bishop Mala wa Jesus Grace Victory International, na numĩte Ũkamba wa Masakũ, Kalama, vandũ vetawa Masaani. Kwoou, nĩnaũthokya tũneenany'e. Asante. Na wĩ mũsyai? Na nĩ mũsyai, nĩ na syana itatũ. Amen. Na kĩveti kĩmwe. Very good. Madam Faith. Mũsyaĩĩsya wakwa, nĩkwatya nũtindie nesa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ ũũ. Kwa ĩsyĩtwa ndyĩtawa Faith Ndũnge, ũla umĩte Kangundo Matetanĩ, nĩ mwĩĩtu Mũiĩnĩ, ndikekala Masakũ, na vangĩ, vala vangĩ kwakwa nĩ Katelembo. Na asanti nũndũ wa ũtũthokya ũmũnthĩ. Karibu, Faith. Doctor Jimmy. Asante, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ninyie wenyu Doctor Jimmy Mũtũnga, kuma Masakũ Mũtitũnĩ, na ĩĩ nĩ mũsyai. Ithyonthe vaa twĩ asyai, na mũsyai ti ũla wa kũkũsyaa kĩnthakame, mũsyai nĩ mũndũ mũimu, na nĩ mũndũ wĩkwelewa nĩ kyaũ kĩkwendeka vala ve mwana. Na ũmũnthĩ twĩneenea ĩũlũ wa masomo. Na ve kĩsomo kĩĩ kĩũkie kĩkwĩta CBC, Competence Based Curriculum. Na tũneesĩ 844. Na andũ maikũelewa CBC nĩyo myaũ. Yo CBC yũkĩte yĩna 17 levels. Na kĩla level yĩna mwaka ũmwe. Kwoou nĩ adjustment nene kwa asyai. Mũno mũno pyũ, na angĩ ona maikũelewa. Wĩkũlya mũndũ mwana waku e class kĩva? Wĩkw'a ndyĩsĩ e junior ĩ, e lower primary ĩ, kana e early education. Nĩenda nambĩe naku, Doctor Jimmy. Maybe twelesye asyai ĩ CBC yĩmaanisha kyaũ kĩũnthĩnĩ? Asante Jacqueline. Kwa mũsyaĩĩsya wa TV, nĩ ũseo mũno kwĩtha naku ũmũnthĩ. Twĩneenea ĩũlũ wa CBC, CBC o ũndũ Jacqueline weta nĩ competent based curriculum. O ũndũ ĩwadi, kana ũndũ ndĩ tũkwasya competence, yani kwĩtha wĩanĩe kĩndũ fulani. Na ũndũ ku mbeenĩ, ũndũ tuna system ĩla tunaĩ nayo, ĩnetawa 844. 844 ina focus ya mũno kwa masomo. Kana ũndũ mwana, kana ũndũ mwanafunzi ethĩtwe na watho wa ũlilikana kĩndũ ũsomie. Theory, ĩte theory, practical. Kana theory. Wone maete practical, lakini mũno mũno kĩla kĩvo nĩ theory, kana ũndũ wĩna ability ya kũmemorize, kana kũlilikana kĩla ũsomisye kana ũsomethiw'e, na wĩnengwa mũtiani kana woneke ũndũ ũnalilikanile. Tofauti ya 844 na CBC, CBC yĩna ĩla mwenzangu wa Faith ũmĩtaa reality. Kana nĩvundĩasya mwana, kana ĩsisya mwana ta mũndũ wasyaiwe ena talent fulani, kana asyaiwe e mũmbe, e kĩndũ kĩla tũkĩtaa purpose in life. Ena talent na purpose maishanĩ make. Na yu nĩ kenda wahakikishe kana talent ĩsu yake, kana ũmanyi ũsu wake nĩwamũtetheesya maishanĩ, ũyenda ũimũtetheesya adiscover kana wĩse kwĩthĩa nĩwamanya vinya wake vala wĩ kũpitia kĩsomonĩ. Na nĩkyo kĩtumi kwa CBC vaĩthaa failure. Ndwĩw'aa we nĩwafeili. Nĩwonaa kĩkĩ 844 iwe nĩwafeili, weka ata? Kĩla mũndũ w'onthe ethaa e competent. Lakini level sya competence kana kũvĩta nĩkwĩthaa kwĩ tofauti. Inyw'onthe nĩmwavĩta. Lakini ũmwe e ĩũlũ, ũmwe nĩwathi beyond expectation, ũngĩ e vaa katĩkatĩ, ũngĩ ũkesa kwĩthĩa we mwene mwana ndekwĩw'a ta wavinyĩĩwa, kana takiwa ta fail in life, ta wa mana katika maisha. Na nĩwanena kĩndũ kĩseo, 844 yaĩ ona syĩndũ isu, lakini matũmĩaa more of ũĩ, theory. Ũĩ wa akili. Ũũ metũmĩa ũĩ wa akili, wa kĩmeko, wa kĩmesilya, na nĩ kĩndũ kĩseo. 844 yaĩ na syĩndũ isu, lakini ndyaĩ so deep. Tiw'o? Na asyai aingĩ mai ready ku adjust. Nũndũ yũkie na makũlyo maingĩ vala ve asyai. Angĩ measya, "Nithyĩ tũsyokie sukulu." Ngalama. Faith, kwanza ĩ, amamu mũsyĩ nĩmo mavikaa tene. Ũyambĩĩe woka manthe kĩtuti. Yũmba. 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 Kĩthembe. Kĩthembe. Ngũkũ. Ona syĩndũ ingĩ onaku ndũsyĩsĩ. Mbũkũ. Asyai aa twendete ma encourage ata nũndũ vai otherwise. Asanti, Jacqueline. Yu kĩla mbee taĩle ĩkũlya nĩ kĩĩ kĩtũtethya ata na kĩtethya syana sitũ ata? Na ĩla tweyongewa tũkĩie kwĩana ĩ, aĩ nĩtũtũngiwe kĩlasinĩ. Na tũkĩtũngiwe nũndũ kĩla kĩkana ku kaĩle kwĩka vaitenga. No lazima wĩthwe wĩvu. Kethwa ndwĩ na tũkũlũle twĩsĩ kĩkĩ tũkatetheesya. Ko nũw'o wĩkalaa vu. Na ve vala kamina, ta wĩ mũsyai waĩlwe ĩkĩa saii. Nĩwaũngamĩa kĩndũ kyu wakĩka. To some extent nĩ kĩseo. But ĩ silikalĩ ti ta yaasisya the economical impact towards this. Mwana ũũ CBC ĩno yũkie ĩmwelekeletye ya digital world, o ĩla tũtindaa tũwetete vaa na daktari na bishop. Na yĩ digital world, mwana ũũ nĩ wa vaaya, ĩtawa kũsio mwomo kana nĩ kwa nakũ? Kũu nthĩnĩ. Kũ nthĩnĩ. Na kũu nthĩnĩ nĩtũ need ĩ Oya kaseti. Wi-Fi. No need ĩ. Yaani ve syĩndũ mbingĩ ila sikĩie kũkany'a na kyaũ, na CBC ĩno. Naku ndwĩ nasyo. Kelĩ, lilikana ve technology ĩla ĩkwendeka. Yu ta last month, the last week, manetasya ithembe. Ũndũ ũtonya ũseũvya kĩthembe ũkakũna baluni. Ndavya wĩ kũũya nthĩnĩ, baluni wĩsumya ko. Na nĩwĩsĩ kana ithembe ii mindo, mĩkeve ĩno yaĩ ya kyũma ĩta yathelile. Nyie tene nĩw'o nonaa maleve. Kĩmboo nini. Kĩmboo isu nĩsyathelile. No ũthiĩ ũkamanthe mĩkeve ĩsu. So kĩona economical impact mũno vala ve mũsyai, na nĩkĩmũvinyĩĩie mũno. Nyie ona ti economical impact peke yake, nĩona kĩna syĩndũ ingĩ site sya ũw'o. Nũkwelewa? Measya nĩ digital, lakini mainauma digital, wĩmbĩtya nĩ mĩkeve ĩ. Ene. Na nĩwĩsĩ nĩ ya bani we, wĩmbĩtya mathangũ ma nylon. Ene. Nema ya bani. Ũseũvye kĩthembe, kĩlumĩ, na ilumĩ tũumie ngalĩkonĩ isu sya ilumĩnĩ. Ĩ, yu nĩvo ngwenda nĩ ilumĩ 200 wetewe yu sukulu ĩ, syĩtũtethya. Mwĩvia vana angĩ mekwĩtya ĩ, menda kũua, yĩwa kĩla mwana 100, 100, 100, 100. Maũwe nyama. Ũke na ngũkũ. Ũke na chapati, ĩndĩ mwine ĩzo kĩlika, nye nĩ nthĩnĩ. Bishop, nthĩnĩ tũtavye. Na yu syĩndũ imwe yu ta mũtiani ninye ndũmĩwe. Wĩ o vaa simũnĩ. Na nĩwaitetheanĩsya mwana. Nakwa ninyoo nĩ na conference. Na ninyoo nĩ na maũndũ nĩ namo. Na either wendaa wĩanĩ saa 12 ũyĩsa ũka saa 1. Ve kĩndũ ngwona katika kĩsomo nĩ kĩseo, wakĩsisya kĩna vandũ vena ũseo. Lakini nyie nakĩsisya nĩona ĩvinda yĩla tweethĩawa na art and craft. Music classes. Nĩtamaĩlĩte ũtũngwa music classes, na makatũngwa art na craft. Ĩkatw'ĩka ĩsomo ĩngĩ yĩkambĩa ũsumbĩ ũvundĩw'a syana kũtuma ithembe, kũtuma makanda, na ma debates. Na ma debate ala tũkwate politicians vu. Ĩkana tĩkwate andũ ma siasa vu. Kĩla kĩvo nĩ kana kĩyaaĩkalĩlwa nthĩ nesa nĩ andũ makekala makasisya kyaĩlĩte ntha kĩilyĩ ata. Kwoou nĩ kĩndũ Jimmy kyokie kyalikwa ĩmwe. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona kĩtũndũĩe andũ nũndũ yu mayĩsĩ. O nasyo ii syana iyĩsĩ siendete va. Ũtonya ona kana koka kakaũkũlya, "Mami, sasa nikimaliza hii darasa, nitaenda wapi?" Na nĩ kana kanini. Na kwanza ke grade 5, na kailĩte ĩka ke grade 6, ke grade 6 kailĩte kaiwa kethi junior secondary. Na yu ko kamanyĩie secondary ya mũkũũe, matwawa makuĩte masandũkũ. Mena myaka 14. Kayĩwa o vau primary ũĩ, nĩvo vakiwe kĩlasi kya junior secondary. Yu twĩthĩa mũndũ ndesĩ, na yu sukulu ĩĩ ya Kase Primary School yĩsyoka yĩtwe Kase Primary and Secondary Junior School. Nayo ĩĩ ĩngĩ ĩthi yĩtwe ata? Kwoou nĩve ũneed o task force. Nĩve ũneed andũ mekale nthĩ makĩthũime. Nĩ kana tĩiko, ve ũndũ kĩtonya enda, o vamwe na kwĩtha kĩ na ũseo wa kana tĩmantha career ka mwana, kana kaa kambĩĩie ũinjinia ke kanini keseũvasya tũkalĩ. Kwoou kakwatĩthw'e nzĩa ya engineering. O vamwe na tene ngalĩnĩ ĩsu, nĩvaĩlĩte ũmanyĩka kana pia no vekwendeka ũla ũmanyĩa mũndũ. Nĩvekwendeka o kĩu kyaĩ, ũkethĩa wĩ na kĩlilikano kya potassium nĩ kyaũ. Nũndũ yu matakĩtalĩ no lazima matavw'e potassium permanganate nĩ syĩndũ myaũ, alilikane, wĩthĩe penda kĩlilikano. Nũndũ kĩlilikano kyavetwa, na twalika practical. Practical, then imaanisha kana tũtonya ũkokwata nthĩ ĩte na kĩlĩko, lakini yĩ na meko. Na ndwĩthĩa ĩtoka takosa syĩndũ mbingĩ. Kwoou, nĩngwona nyie mwene takwa, kyaĩlĩte kwamba kwĩkalwa nthĩ, kĩsũanĩwa nesa. Nĩ kana syana ii iivika vala iũvika vaa mbee, wĩthĩe kana ĩkesĩ nasomie kĩsomo kĩva. Na kĩibalansiwa. Na ene na kĩĩkĩwa some balances. Wĩthĩe nĩkĩũmanyĩka nĩ kyaũ kĩla kĩendee. Nũndũ right now, kyaw'o mbene peupe. Kĩyĩsĩkĩe na andũ ala me kũũya nthĩnĩ. Ĩĩ, na nĩvo wĩsa ĩthĩa twĩ na ma politicians, lakini mayĩsĩ kũ make policies. Yeah. Nĩ mũndũ nĩ mũneenu, nĩwĩsĩ ũnenia andũ, nĩ mũndũ wa andũ. Lakini yavika vaya kũ manage, kũsũvĩa syĩndũ. Ndesĩ no nginya vethĩwe na mĩtalatala. Na nĩvo ngwendaa kũkũlya Doctor Jimmy, nũndũ nĩwe wasya ĩ, nĩ kĩseo nũndũ kĩetie ithyonthe twĩ asindi. Kĩla mwana ndekwĩw'a e mũtie vandũ. Lakini twaumya competition ĩsu, twĩtulya syana. Nũndũ ĩ, vevika vandũ wĩsa ĩthĩa wĩna mũndũ nĩwĩsĩ kwĩka kĩndũ, lakini ndena kĩlĩko. Na nĩvo ngwona meũtuma malikya mũsyai nthĩnĩ. Nĩ kenda twambĩĩe kũea syana. Ĩsi tene twaikasya syana sukulu. Na ndũũlwa. Kana Doctor Jimmy wona ata? Jacqueline, no seo, yu nĩ kũlya seo. Kĩndũ kĩmwe mwaĩlĩte ũsisya nĩ mwaĩlĩte ũsisya kana CBC yũkie ũsũngĩa, kana yũkie ũtethya areas mbingĩ. Kana sehemu ĩmwe CBC yũkie ũtethya nĩ mwĩsĩ kwĩtha wĩ busy, kwĩtha wĩ busy ku, nũndũ wa system ĩno yitũ yatũnengie. Wesa kwĩthĩa priorities sitũ syĩ tofauti. CBC yetie mwana na mũsyai vamwe. Nũkwona ta yu ya wewa kana kewa, inei stanza ilĩ sya national anthem. Ĩmwe, tavya ĩthaku na inyaku maine. But ĩsu yetete interaction. Ona angĩ tũyĩsĩ. Nũndũ angĩ mayĩsĩ, angĩ no patriotism. Ona inya, ona inya wolilwe no wathi. Ĩwa national anthem yambĩa kwina I pledge. I pledge my loyalty. Kwoou, kĩu kĩtumie twĩtha na ĩla ĩtawa, no twa jump starting. Kaptubet twathĩlĩlyu twetwa jump start, twa asyai na twa kana. Yu maweza kwĩtha mambĩa kwambata ĩmwe na kana, kana kaendete. Also, interaction ya kana na inya nĩ kũtethya nũndũ paa mwĩka nũ discover, ah, mwana wakwa nĩ mwini. Mwana wakwa nĩ actor. Ta twana tũngĩ nonaa tu kwa memes, kuu kwa TikTok kana kuu. Kana iwe kasũngĩte, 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 kana kakĩte joke, ta comedy. Sindi ya Ngai no ũka kana kaka katwaa kyaũ, comedy school. Tene tweawa ĩ, ũũ nĩ wa kĩnze. Ũũ nĩ wa kĩnze. Lakini ndũ force mwana kwĩsĩla kwa system fulani. Nĩ mũkwasya meko na kĩlĩko. Kĩla kĩtumĩte mũingo na China, even East, maendeea kĩ-technology, nĩ kwĩtha nĩmekĩte andũ metha me meko. Nũndũ the future, yu twamina ki, the future nĩ ya marobots. Marobots nĩ meko, purely, no thinking, i controlled, i controlled, i technical. Na yu tũkenda twĩthe twĩna gap ya ĩsu na ĩno, no lazima twĩthe na competence based kind of training. Nĩkenda nũndũ kwĩw'o twendete, yu twendete ũsio kũya twa kĩlĩko, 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 thiĩ Google, ũmanye ũndũ ũkwĩka. Lakini kĩla kĩvo, the human resource, kana andũ ala mokĩte yu, no lazima methe mena competence isu. Na ti lazima competition ĩthe ĩvo. Nĩwaĩle ũmanya we mwene wasaiwe tofauti. Ũndũ nyie, yu kĩthimo kyakwa, waĩlĩte nthima nakwa. Na vaingwa nzĩa nyie, nĩtha nĩ more competent kũliko nyie. Kwoou nĩyo competence yetete. Vai challenge. Ndwaĩlĩte challenge wa waĩlĩte kwĩ challenge. Ume vu. Waĩlĩte kwĩ challenge ũgrow. Ti mwalimũ na mũsyai maĩlĩte challenge ta mwana, ũkamũsukumanga vanini. Yu mwalimũ nĩ tofauti nakwa. Competence yasya nyie mwene nĩna vinya na nĩna watho. Ngai ndaendia kũmũva ũndũ wambũvie. Unique in your own special. Na ndũkanicompare. O ũndũ syasya moko sikw'a fingerprints. Kĩla kĩndũ kĩ tofauti. Nĩw'o nĩ kweli, lakini vai mũndũ ũsyawa esĩ. Ũmanyaa ũendee na kwĩana. Kwoou kĩndũ ũtesĩ ndwaĩlĩte ũpushiwa wĩke. Kũ nĩ kũthĩny'a mwana. Twĩsa kwea matumbĩ. Wĩsa ĩthĩa mwana ndesa ũpushiwa. Nũndũ nĩtũkĩa ndakew'e mũtie ĩtina. Actually, Jackie, kĩla nani ũkũneena, ndikoni wakwa wa, nĩ kĩseo. Na kĩla kĩsomo kĩĩ kyokĩte nũndũ wa kĩu. Bishop, nĩka ngũtilile vanini. Nũndũ nĩnĩsĩ wĩ mũsyai, na ndikũtinatinanga, nĩnĩsĩ nĩendaa kwasya ata. Mũsyaĩĩsya witũ nĩtũsyokete, kĩlungu nĩtũneenanie, twĩneena ĩũlũ wa CBC, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, kĩlungu nĩtũneenanie, nĩtawa Jacqueline Mbinya. Ũmũnthĩ twĩneenany'a ĩũlũ wa kĩsomo kya CBC na ũndũ mũsyai ũkũkĩkua. Na tũithi break, Bishop ĩ anambĩa kũneena ĩũlũ wa ũndũ CBC ĩno ĩ nĩ nzeo, lakini ve maũndũ amwe maĩlĩte kwĩkĩka. Na mũno mũno, Bishop, ta wĩ mũsyai wĩna syana syĩ grade 5. Ve vandũ mũsyai ũtaalichwa system-inĩ. Ũkesa ĩthĩa yu ĩ no nginya ũkambĩĩa onya mwana kũtuma, andũ ũka kwĩka ĩsavu nake. Mwalimũ ĩ responsibility yake yĩva? Nyie nĩ ĩkũlyo ĩnene mũno, Jackie, ĩla yĩvo nĩ nake mũsyai ũla ũtekwoneka. Ũkũthũkũma nza. Ũkũthũkũma nza. Kana kaa ketethw'a nũũ? Nĩkeũtethw'a nĩ mũthũkũmi. Kwoou vena kĩndũ ngwĩw'a kyaĩlĩte nũndũ syĩndũ imwe ona ikwĩkĩka. Sometimes syĩntha syĩ o funny. Nũndũ wa kũna ĩsavu ya syana syawa ikue sukuma ikathoesye sukulu. Ivundiw'e okay. Na ũyĩw'a ta kamwe natũmĩiwe vaa syana kĩlasinĩ syonthe siĩte vaya na itangasĩte, "10 mbao, 10 mbao, 10 mbao." Isukuma isu isyoka mũsyĩ. Siaĩ o vu sukulunĩ. Kĩthemba kĩngĩ ndwĩw'a we mũnengane mbesa iikasomwe, iũtũngwa. Yu ve kĩndũ ngwona, kĩsomo kyu kĩseo mũno vyũ nũndũ kĩamũkya syana ilĩko, na kwa economy nĩkĩtonya faida nene. Lakini nĩona nyie mwene ta Bishop Mala, nĩona kyaĩlĩte kwĩkalĩlwa nthĩ, kĩvangĩthw'e nesa. Kĩthwe na mĩtalatala. Nĩ kana do's and don'ts ila sya nĩtwaĩlĩte kwĩka kĩĩ na tũyaĩlĩte kwĩka kĩĩ, syonthe siiwotee. Nĩ kana kĩvangwe nesa, kĩvangwe na, nũkwona yu ta Jimmy nũkyene, nũndũ e namo, nũkyene. Na kĩla practical nĩ kĩva, kĩla kĩtonyeka nĩ kĩva. Kĩla kĩtonyeka nĩ kĩva, na kĩla kĩtatonyeka nĩ kĩva. Nũndũ ve imwe itetonyeka wĩthĩa syana ila maybe syĩ na ũtonyi ũsu nĩsyavikĩa, na ila ite na ũtonyi ũsu sikeeka ata? Aya, namba ilĩ, kana kaa nĩkambĩĩa kwĩw'a ĩĩ. Yu vaa vai ala masindano. Vai ala masindano ma nũũ ũla, lakini ũw'o wa w'o ona nthĩ ii tĩkalĩte economically yĩ na masindano. Ona sua na mwei nisindanaa. Na Mbivilia nĩineena ĩũlũ wa tondũ asembi masembaa maisindana, ũivundĩw'a ĩũlũ wa ndũkanoe. Ona talenti. Kala na talenti. Tandĩthya. Na tandĩthya. No lazima vethe ve na kaindo kaĩ. Tĩisindanaa nĩ kana nĩ prove wa ũtũmanu. Aiye. Lakini ve kaindo ka kũsindana nĩ kana nĩw'e na, nĩw'e nongeleka morale. Etha Jimmy nũneekie kĩ, onakwa no nakwa ndonya. Nĩngwĩw'a ndonya kwĩka ata? kwĩka kĩĩ. Na ethwa nditonya kwĩka kĩĩ, nĩnesĩile kĩlasinĩ yu kĩu. Neew'a nĩ competent myself. Na nĩndonya kũi kwĩka kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kana nake Jimmy oke asye, "Ia, na kaĩ nake Bishop nake nĩwĩkie kĩĩ na ekana, na afaulu." No lazima ũlimwengu ũũ wĩna masindano. Na vakaema ĩthwa vena masindano. Tũimake, ona yu ti ũweta ona serikali yitũ mpya ĩlikile, yĩenda kwĩka maũndũ, etha nĩ ĩla ĩngĩ ĩnavĩtie, wĩw'a andũ masya, na kweli serikali ĩlikile. Vena tofauti. Vena kĩvathũkany'o. Kwoou, ve masindano ma mũthemba ta ũsu, nĩ nzeo, lakini ndiasya nĩ nthũku, nĩ kĩthũku. Nĩ kĩseo, lakini kĩkalĩlwe nthĩ kĩvangwe na andũ ala meũkĩelewa. Nũndũ kĩtonya ũvika kũya rural, kũla kũtena technology ĩno ya wifi kyaũ. Metũmĩa manual yĩva walĩ kula ila tinakũna ala matanaekwata ila KIMS manatũmĩie manual. Yu no ala mekũya Sweikulu, ona ti Sweikulu kwĩ kũndũ kũu kwĩtawa na Kasena ku ithekanĩ. Ona wasya wĩna assignment simũnĩ yaku. Ve mwana watiiwe mũsyĩ na sũsũ. Sũsũ ndesĩ ũtũmĩa simũ ĩsu. Nĩona vaa mwalimũ nũtiĩte responsibility yake vanini, na mũsyai ndena say. Lakini mũsyai ena say na ndesĩ nĩ va. Vaya school vena Parents Association. No nginya tũtavye asyai maitũ. Ĩla mũthi ũkomana vaya, mwetwa mũkutano thi. Nũndũ ũndũ mũũtavya ma principal, nĩw'o mekwĩka. Mwĩna right kana ta mũsyai kana, Faith? Yu ĩ, kĩla twaĩle ũmanya. Kĩĩ nĩ kĩndũ new. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩnaetiwe. Na kyaetwe kĩnokie kĩnavikie onakwa mwalimũ no mũchanganĩkie. Nĩngĩ ti ũtũkomanaa ona mama sanjanganĩkĩte. Ũkesethela nĩ mũsaanĩsye, ũmũnthĩ ũũ ndeũmanya eĩka ata, ũnĩ ndeũmanya ĩnewa kyaũ. Na nĩwĩsĩ nĩ ta makilasya ona maũndũ matũtũmĩaa wi assignments, ona mo no ta ve vandũ vangĩ makeie ũtũmĩwa. So to them, every day is a surprise. Ĩvinda ĩngĩ neewie kana kamwe kĩveti kĩngũnĩte simũ wĩoo, kĩingũlya kana nĩna mbũkũ. Mwanake etiw'e mbũkũ. Na yu namũkũlya, ĩ, na ko mwamũkaa kwakya? Mũketya syana mbũkũ. Kwatw'ĩkĩka mbũkũ nĩkwendeka. Yu twambĩĩe o kũnananĩa simũ twĩka atĩ mwalimũ onake nĩ mũchanganĩkie. Na role ya PTA, mindo Parents Teachers Association. Onamo nĩ kĩndũ kĩmasaanĩisye. Nũndũ yu tũũweta, ona yo PTA nĩsaanĩtw'e, yo class 6 ĩno ĩthi va. Nũndũ ĩvinda nĩnaendete, nĩnetĩtwe nĩneene vaa Saint Mary's Girls. Nĩneene na syana. Na nyie akilinĩ yakwa nĩnambonethetye nĩendete ũneena na syana sya standard 8. Nathi neethĩla nĩ tũmangulu twĩ standard 6. Ona katesĩ kĩamũ kĩla va. Na yu nĩwe ũkũtw'ĩkĩka kwanza, yu nĩwe ũkũgraduate. Athi junior academy. Vala ũkũi kũ junior secondary kana whatever kĩume ũkĩta. Na nũendete akakomane na syana nima. Kana kaa kakarelate ata na syana ithi? Kana kaka kakaeleawa ata? Even development yako. Nĩwĩsĩ wĩkomana na andũ aima. Syĩndũ mekwĩka onaku ũtesĩ ũndũ waĩle ũkwĩka atĩ. So nĩnonie nĩ o ũndũ bishop kwasya disconnect ĩsu ĩmanthwe ũndũ yaĩle ũbridgiwa. Because it's still an expensive expenditure. Kwĩ aka mũsyai aete silingi 5 sya kũwa mũtiani, wĩ w'oka is a problem. No kwaka kĩlasi kĩngĩ. Nũndũ yu syana isi syaĩle uma sithi kĩlasinĩ kĩna technology ĩla yendanĩtye na nĩngĩ ndwa graduate kuma kũseũvya ithembe. Yu wewe ũseũvye kĩthembe ina, wewe yu wa upgrade kĩthembe kĩnenange mbee wakyo. Ndwoneka waĩle ũthi the other level. Wathi level ĩsu wendete va? You are going to a class that should accommodate even the new technology ĩla wĩkĩte atĩ. So, ve syĩndũ mbingĩ, that disconnect. Na tita yanewa mindo ĩtũmĩtaa, ũtũmĩtaa ata? Ĩmwe public participation. Public participation. Nye ndiaona kana ĩmwe participate. Aye, aye, ndĩvo, nũndũ yu ta yu Njakie, yu tũilyĩ ũyu ĩ, yu kau yĩngĩ maneetĩtw'e kĩthuma ĩ. Yu kau nĩwe watwaa kĩthuma kya mbũi. Yu ĩ, ũla ũte na mbũi ene na kũisilota, eĩka ata? Na mwana nũkũgradiwa. Na mwana nũkũgradiwa, na grading ĩla yĩvo, mena ĩla nini yoo yaĩlĩte kũlogiwa in. Nĩ kana kana kaku kekĩwe marks katika nini, ka computer, ti vaya sukulu yu. Ena namba, ũla wakwa ena namba. Waĩlĩte ũlogiwa in nĩ kana akekĩwa marks. Aya, nĩnatũmĩwa assignment vaa, kĩthemba nani Faith waweta. Ũla mwana wĩ kũũya ũkĩkala na ũsũe, mate na simũ, mekaa ũkũnĩwa simũ kwa mũtũi. Ndavye. Ndanamanya kau ĩ group maybe ĩfomeiwe menũka. Na mũtiani ũũ nĩ wa national. Nĩ ũla maĩlĩte kũlogiwa in marks asu. Na waĩlĩte ũlogiwa in before masyoke maybe Monday, ni before Wednesday. Yu, I think ve syĩndũ syaĩlĩte, Jimmy, syaĩlĩte iikekalĩlwa nthĩ, ikamanyĩka, nũndũ mĩtiani ndĩkuma sukulu. Mĩtiani yĩuma ĩũlũ. Ĩkamanyĩka ĩ, twana tũũ twĩmenenjiwa ata kĩlĩko syoo, na mwana ũla ũte na kĩna na kĩna na kĩna itamũvikĩa. Nũndũ yu ala meũsyoka, kethwa ala twĩna WhatsApp twĩ andũ, twasita class kĩna andũ maybe 45. Na ala methĩiwe matonya kũ access nini ĩsu na andũ 12. Na mbee ĩngĩ yo yonthe kau nĩ kũsyoka ĩ, ĩkathi kwĩka ata? Ona vu nĩ kũtũtũnga masindanonĩ, yu matw'ĩka masindano ma economic wise. Ene. Ũla wĩ na uwezo na ũte na uwezo. Economical power. Ĩĩ, na ũmũnthĩ twĩneena ta asyai, na nĩkwatya twĩneeny'a asyai angĩ me mũsyĩ, na alimũ mũikone ta tũũmũkũna mũno, lakini onenyu mwĩ asyai. Na nũndũ nĩtwĩkwasya no nginya twambĩĩe kĩkalo kya ũneenany'a. Kĩkalo kĩĩ kĩambĩĩe katĩ ya mũsyai na mwalimũ. Nĩw'o. Nũndũ twakũna kĩneene vaa nthĩ, aya me ĩũlũ nĩmeũtwĩw'a. Lakini ũndũ mwalimũ wakwĩa kũna left, about turn, round town, nũkũna round town ta mũsyai na ndũkũlya ĩkũlyo ĩ, ũkatetheka ata? Nũndũ ĩ, mwalimũ eatĩĩa syllabus. Lakini ĩ syllabus no nginya ethĩwe eyũmbanĩtye. Ta yu ĩvinda yĩĩ me holiday, mwalimũ nĩwĩsĩ nĩ third term, nĩ cover kyaũ in the syllabus, nĩkĩ maikethũmbany'e matavye mũsyai tene? Nũndũ no nginya vethĩwe na ngwatanĩo kana, Doctor Jimmy? Nĩw'o. Nĩngũmwĩw'a ũndũ mũkayangayanga. Na no ngũmweleka mwene no kayangayanga. Asyai exam. Nũndũ ve kĩndũ kĩtawa system. System sya masomo, kana system of education. Ataalamu nĩ manasisye kĩndũ kĩĩ, kana system 8-4-4 tũnaweta, mona ĩteũtethya mũndũ. Na inyw'ĩ mwĩsĩ, nyie nĩ product ya 8-4-4. And zile vai ithyonthe twĩ ma 8-4-4. Ithyĩ twĩ ma CP, KCP. Ah, ui, na tũyakwanga vau. Awe uma KCPE. KCPE. Okay, lakini ma CP. O ĩsu nĩ achenje, nũkwona tofauti yakwa naku. Ve tofauti. Nũndũ nyie nĩ system ĩla waendie na naendie nĩ tofauti. System yakwa na ya mwana wakwa yĩtha yĩ tofauti nũndũ kĩndũ kĩu mwaĩlĩte ũmanya nĩ tũkwasya o tũneene, tũneene. Public participation nĩ kwĩkwa, ĩla nĩ ũseo. Lakini mwaĩlĩte ũmanya system ũndũ yenda, ndũcreatea system nũndũ wa minority. Minority kana andũ ala anini na ala me mwana, mwĩĩtu asyaie na atia na sũsũ wake. Syana ndiwa. Syana ndiwa, isu nĩ minority. Ũcreatea system kwa the majority. Ila, na ũsisya also, ila ĩtawa ideal case situation, kana nĩ kyaũ kĩla mũndũ wĩtha ayenda yĩthwe ta ideal. Na ĩndĩ wĩ kwa andũ ala aingĩ. Reality, kwa andũ ala aingĩ. Kwa ũla wingĩ. Kwoou, ve anini meũkatha. Yuta kwĩw'a ve andũ 13 out of 45. Isu nĩ very good. Kwanza kwa mũtaalamu, very significant. Nĩkyo kĩtumi wĩw'a. 13 no mo mena mindo. Yes, that's very significant. Nĩkyo kĩtumi wĩw'a. Kũte 33. Nĩkyo kĩtumi wĩw'a andũ aa ma polling, aa ma polls, mayasya mapolie around 3,000 people may represent the whole country. Nĩu meambia kwasya, "Ai, is it representative?" Ona ndinakũlw'a. Tuta expert takwa. Kiu Bishop waweta. It is very good. It is very good. We already, but that's very good. Kumanya at once, 13 out of 45. Maneno yo. That's very good. That's very significant. Kwoou, o tũisisya mwaĩle ũmanya kwanza system ĩno nĩ ya andũ ala aingĩ. Nũndũ ĩna create impact kwa kyaũ, kwa ulimwengu kana Kenya as a whole, the country. Na competition ĩla yĩvo nĩ ĩla ya reality. Ĩla ũmwĩsĩ kũu dunia twangama vaanza, ve mũndũ ete Mercedes, ũngĩ ũtwaĩte Toyota. Twĩsanana. Twĩsa kwanana. Ĩsu nĩ ĩla competition ya kawaida. Yu ĩla ĩkumw'a nĩ ĩla ya kũthima we mwene, ndithima naku ki intelligence. Nũkwelewa? Nĩ sawa. Ki intelligence, yu kwenda kũthima. Nĩ sawa. Yes. Doctor Jimmy wanena kĩndũ kĩseo, na nĩkyo ngwenda ũkwate vyũ. Ndikenda tũikethĩwe na ngusanĩsyo. katĩ wa alimũ na asyai. System nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno. Na nĩvo tũkwasya ĩ, mũsyai ũtũngĩiwe mwana waku vaya mũsyĩ, nĩ kenda ũmũkwate mbau. Na mũno mũno, oyu waisye ũnatwai wakomana na tũmangulu twa standard 6, na twendeka tũi tũka join Lenana High School, Machakos Boys, Machakos Girls, na nĩ syana. Vu nĩvo tũsyoka ĩ, twasya ĩ, system nĩyakũna wĩa woo, mũsyai taku. Wĩkana ata na mwana waku? No nginya ũmũtayarishe. Ndwĩna choice. By fire, by force. By force. By force. Yeah. Nũndũ ĩ, ũũ nĩ mwana wa myaka 10. Na tene manaenda high school mena myaka 14. Ũũ nĩ mwana wa myaka 10, maikawa, imwana syaikawa syavikia myaka 14, Bishop. Tiw'o? Mwana wathi akakomane na angĩ maikiwe. Ũkambanĩ. Twĩne nao na Akamba. Twende tũtae asyai aa nĩ kenda, nũndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩvo. Matayarishe syana kũjoin school ii. Kaikakwatwe cultural shock. Ĩĩ. Ĩla wenda ũkatelema. Ĩĩ. Yu kĩndũ kĩla maĩlĩte kũmanya nĩ kana kĩndũ kĩmwe nĩsĩ kana change ti laisi. It's difficult. Na andũ kwĩsa kũelewa, andũ kũvĩndũka. Kwĩthĩwa kwĩ vinya, andũ mesaa kũelewa change. Yu ũkwĩw'a ti ũneenany'a. Andũ mesaa kũka kũelewa change. Nũndũ yu, taendeea, mũndũ ũngĩ aisa kwasya nesa, "Ai, we, ndienda ũtiwe ti naĩ." Onakwa ekaĩ manthe simũ nĩ kana ĩ, kũitũmwa mĩtiani, onakwa ngeka ata. You sacrifice. Change is sacrifice. Yu, ĩtiĩtwe yĩ blank kĩthemba kyu, andũ aingĩ nĩ ĩkala ũkethĩa mayaĩswa advance katika technology. Kwoou saa ingĩ no ithyĩ tũvundĩasyo andũ nĩ kana mambate. So, ũu twĩtaa ata syana sitũ? Asyai matae syana nũndũ no nginya majoin andũ aa angĩ me junior high school. Nĩ lazima wĩkale na mwana ũmũtae, na ĩndĩ syĩndũ ila matiie tene, ila mwatiie tene kũvundĩsya kelĩtu ũikatavya, kamanye kethi ũkomana na eĩtu angĩ me vanenevie, kwoou keyĩelewe. Kwoou bado no tatũngwe ĩngĩ nĩ kana kĩndũ twaneenie naku ĩtina tene, kwĩkala ila thome syekalawa ũkatavya kana, nũndũ kathi kũya kethi ũvundĩw'a nangĩ na nĩ ũvundĩw'a naĩ. Ĩĩ, na ona alimũ namo mena part ya kũplay, kana Doctor, Madam Faith? Nake mũsyai. Mwalimũ. Nake mwalimũ. Amanye kaa nĩ kana. Na nĩ kana wa, actually, mwalimũ nĩ the second parent. Nĩ mũsyai. Nĩ mũsyai. Na ũnenga mwana oki, onake ũmũkĩlye, ũmũtwae level ĩla waĩle. Nĩw'o. Nĩ mũvea Bishop Mala. Asante. Nĩ mũvea Madam Faith. Asante. Nĩ mũvea Doctor Jimmy. Thank you. Nakwa nĩtawa Jacqueline Mbinya. Kĩsomo kĩĩ kitũ kya CBC kĩ vaa. Tũtetheanĩsye ta asyai na alimũ, na ĩndĩ nĩtũ push government ĩ make policies ũndũ tũkwenda, lakini twakilya na kũteta, tũikatetheka, na generation ya ũnĩ nĩyo ĩkũũmĩa. Kwoou tũmyose positively na tũtetheanĩsye ithyonthe. Athimĩkai na tũkomane kyumwa kyu kĩngĩ.